Sakti. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih, cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Oke, gue pengen lihat. Tuh. Dan baik banyak terus pada nyontek. Tuh. Lu kata lu ulangan. Gue tahu gak banyak-banyak orang karpetnya licin. Makanya. Gue tahu lu mending ngegeledak. Jadi mau lu suruh main. Lu berantem aja deh. Ya udah yo. Bang, kopi hitam jangan diaduk. Taruh depan jangan ditutupin. Lo mau rombongan kemari jangan serdak sudut. Terus satu rombongan gue gamparin. Buset lu galak banget, Gua Bang. akhirnya suruh galak. Oh, iya benar. Iya. Bang, burung kenari warnanya hitam, lu belinya di pasar malam. Ayo kemarin bukan mau berantem tapi mau dudukin juragan saya ame perawan yang ada di dalam. Oh, jadi lo kemari mau dudukin juragan lo sama perempuan yang di dalam. Sama perempuan yang di dalam, Bang, burung. jalan-jalan ke pasar malam, pulangnya jangan lupa belet sendiri. Kalau emang lo mau dudukin juragan lo sama perempuan yang di dalam, lo mesti langkain dulu gue punya ilmu bela diri. Oh, jadi abang punya ilmu bela diri. Oh, pasti. Bang, kalau emang abang punya ilmu diri, jangan lupa abang beli ada. Kalau emang abang punya ilmu bela diri, kita berantem sekarang juga. Tuh. Udah pendek belagu lagi. Pegangin, Bang. Pegangin. Lu mau mandi apa di PSBG? Iya. Mandi udah. Sok gigi yang belum. Buru-buru. Bener nih berantem nih. Ya berantem. Ntar lu kalah lagi. Tuh, Bang ketawa aja tuh. Lu ngek aja di belakangnya. Bang bisa berarti besarung tai. Iya. Asep pelan-pelan jangan sampai kompal. Gue nggak mau ngerti nggak peduli. Ini nari, prosesi pernikahan masih batal. Gerobak kerupuk, santai aja. Udah datang. Iya. Turunan lagi. Jangan diinjak kaki gue, bego. Lu katanya suruh berantem beneran tadi. Diinjak malah dibentot. Kurang lu mainnya ketotan. Pelan-pelan aja kan bercanda. Gua udah bayar pakai beneran. Tuh, orang leasing serem dah nih. Lawan lu bukan dia, gue lawan lu. Belum, gua belum jatuh, bego. Jatuh juga belum gue. Mundur lu. Nah, lagi. Lagi. Masih penasaran. Lu penasaran sama dia juga? Masih penasaran. Ya lu lawan dah. Lu mundur dulu serem muka lu. Lu mau narik motor lu main paling pintu sih sini. Ada yang belum lunas kali motor di mari. Penasaran. Bawa karpet ladang lu. Ayo musik. Lu masih penasaran. Tapi kalau latihan datang, jangan kerja mulu, kerja mulu kayak kagak. Orang dia beneran makan belum, perut jadi tendang. Turun lu. Lu lawan udah gantian. Udah puas. Bodoh. Gimana bang? Lawan apa nggak robo? Apa perlu apa saya roboin juga? Oh, bohong gua turunan. Dia boleh roboin, gue belum tentu bisa lu roboin. Bang, tuh ngalang-ngalang lu main gedong di pinggir jalan. Biar kata tangan gue putung kepala gue hilang. Nih juragan gue harus duduk di pelaminan. Juragannya mau duduk di pelaminan? Ya, bangkunya gue tebas. Gambal, hambalnya gue gulung. Diubin, ubinnya gue bongkar. Dan sekenteng. Hujan bego masuk ke atas genteng. Nanti udah dandan lo. Suruh dulu ke atas genteng. Bang, mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Oh, mantannya tuh. Bego lu. Lo ngapain pasangan kita musuh? Bang, gue tuh anak Cimarunde, makannya serba ada. Lu ngomong sama kucing gade-gade, terus timpa pakai teh kuda. Wah, Bacot lu nih. Awas. Yo. Gimana emang jagoan lu udah pada kalah semua tuh, ah? Gerakan aja udah boleh masuk belum? Enak aja. Sekarang begini aja dah bang, bisa lama-lama aja dah. Iya. Kasih pengantinnya. Begitu. Terung ungu enak rasanya. Jangan lupa sambalnya bang. Baju mau sampai nama itu. Ini patah. Buset. Bang, Hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Itu pada pun nangis aja ngeliat muka gue kayak bintang film. Iya bintang film. Kenapa apaan? Anak dalam kardus. Kayak kucing lu bang, dalam kardus. Ya kan apa kayak kucing? Udah jangan lama ada. Ya jangan. Lo jatuh lagi gue. Dia guru gue. Goblok banget sih. Gue bukan yang ngomong ngelawan, dia guru gue bego. Kalau ngelawan sama guru apa? Gue ogah. Daripada gue nggak dibayar lawan dia. Mendingan gue yang kabur. Masuk bang, masuk dah. Oh, gimana bang? Hah? Gimana bang? Ngomong sendiri jadi apa? Udah siap tuh. Ayo dah. Apaan lagi? Gue udah belum masuk lah sama juragan gue. Itu baru syarat pertama berantem, masih ada syarat yang kedua. Apa lagi? Bang potong kayu pakai gergaji. Gergaji kudu ditajemin. Bertahun-tahun di kampung sini pada pinter ngaji. Lagu si Ken juga pengen dengerin. Oh masalah lagu si Ken. Lagu si Ken. Bantu buku tanya di uli, ulinya gue udah tapin. Iya. Bertahun-tahun rombongan aja jago ngaji lagu si Ken abang minta kalau abang dengerin. Baik bang. كلكم من الحبيب تميل وضعي بذلك شاهد وضعين أما الدليل إذا ذكرت محمدا كانت عاشقين تفينا كثير. Tuh, jadi gimana? Salah pertama udah saya lakuin, salah kedua udah saya ladenin. Udah belum langsung belum? Cukup dah bang, soal silat abang emang jago. Soal ngaji abang bisa luar biasa. Saya mau rombongan cuma bisa bilang bang mangga bukan sebarang mangga. Wah, ku ini dalap-alapin. Ayah mah rombongan ayah bangga, bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan bang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.